Góðan daginn öll, ég heiti Dagbjörn Gunnar og formaður Uppreisnar, Glerauka Viðreisnar. Við erum að skipuleggja fund hérna í dag málefni ungra fanga sem hópur sem hefur gjarnan orðið út undan í kerfinu og það þarf víða pottur brotin þegar hagsmunir kemur að hagsmunum vörsluþeirra málefnum. Við erum að bjóða alla velkomna sem í salnum og þá sem að fylgjast með á netinu ef nokkrir eru, ég vona innilega eitthvað hlýðar. Við munum byrja á fyrirlestri frá Óttari sem meistarinn í sálfræði og hefur reynslu af þessum málefnum. Hann kynnir sig væntanlega bara betur sjálfur og síðan eftir hann hefur lokið sínum fyrirlestri þá munum við opna fyrir spurningar úr sal og á netinu. Ég ætla ekki að fara fleiri orðum með það, þú ert bara velkominn á það. Takk. Já, ég heiti Óttar og meistarnemi í réttarsálfræði og við Háskólann á Akureyri. Og þar einmitt hef ég kynnst nýrri nálgun á akkurat fólk sem í afbrotum og benda mér á góðar rannsóknir þar. Og ég ætla að taka fram að ég með svolítið nýja nálgun kannski á þetta hérna og að þó ég sé að fara að sýna fram á þessa nálgun og þá er ég ekki að fara að segja að þetta sé afsökun fyrir afbrotum. Ég einfaldlega að sýna að það sé hægt að taka kannski öðruvísi á þeim. Sko, samkvæmt tölum, og þetta eru nýjar tölur sem hafa verið teknar hérna í rannsóknum í íslenskum fangelsum, að þá eru 87% íslenskra karlfanga sem hafa orðið fyrir slæmri meðferð í æsku. Og af þeim hafa 48% orðið fyrir kynferðisofbeldi. Og þetta eru náttúrulega rosalega háar tölur. Tölur með kvenfanga eru hærri, það eru ekki alveg jafn staðfestar, en kynferðisbrotin eru hærri hjá þeim. Það er líklegt að það sé meira kynferðisbrot í æsku karlmanna. Þeir eru tregari við að viðurkenna og þannig að það kemur ekki nógu vel fram með þær tölur. Þegar að þessar tölur eru teknar saman að þá eru í fangelsum á Íslandi svona hvítflippa fangar sem eru í rauninni af öðru sauðahúsi heldur en hinni sem þeir sátu inni með. Þannig að líklega þessar tölur hærri. Þannig að við getum gert ráð fyrir að sé hærri heldur en 87%. Því að þeir skekkja tölurnar svolítið. Og í þessum áföllum ekki verið að tala þetta er slæm meðferð í æsku. Það er ekki verið að tala þarna eins og áföllin sem að missa ástvin eða lendi í náttúruhamförum eitthvað svoleiðis. Þannig að ef það er líka þá eru náttúrulega æsku áföll tölurnar ennþá hærri með börn sem lendi í áföllum. Það er ekkert lengur bara þetta segja við getum ekkert sagt þau jafna sig. Það er, þú veist, að tíminn lækni bara sárin eða eitthvað svoleiðis. Rannsóknir sýna að börn á þessu, þau eru með heilina á viðkvæmu þroskastigi og þegar þau verða fyrir áföllum og heimilisofbeldi eða kynferðisofbeldi einhvers að þá breytist í rauninni virkni heilans og það fylgir þeim svo náttúrulega bara til stundum til æviloka. Stundum þetta að laga þetta en oft ekki. Það breytir tengingum og öðru slíku í heilanum. Og já, ég ætla að sýna fram á tengingu við áföllin, við afbrot. Þessir einstaklingar eru náttúrulega líklegir til að misnota vímuefni. Fólk sem í afplánun það
þegar fer í afplánun mjög hátt hlutfall af þeim sem er að nota vímuefni. Og misnota, ekki bara nota, það er að misnota. Mikilli neyslu og slæmni og hérna sko þegar þú ert komin með breytingar á heilanum, þú veist, og það eru skapgerðar breytingar, fólk eru uppstökkt og hvatvíst og annað, og svo ertu komið vímuefni ofan í þetta og annað slíkt, að þá oft bein braut frá þessu í vandræði og í kast við lögin. Þannig að það hægt að kannski fara að skoða það svolítið út frá því að þetta sé kannski heilbrigðisvandamál líka, ekki bara félagslegt. Þarna erum við komin í svolítið sem er enn og verra heldur en að fá bara áfall, að það þegar fólk var áfallarstreituröskun. Það allt upp í 50% afbrotamanna í fangelsi á Íslandi með áfallarstreituröskun. Og bara svona til að sýna ykkur svona munnaði, þá sést hermenn sem voru í Írak og kom heim úr stríðinu, og það var hæstalagi 20% af þeim með áfallarstreituröskun. Þannig að fangar á Íslandi eru með hærra hlutfall. Og það náttúrulega bara út af því að þetta einstaklingar sem hafa lent í slæmum atburðum í æsku. Og þetta fylgir þeim bara áfram. Þetta oft alveg bara algjörlega ómeðhöndlað. Það hefur verið svolítið lenskan að krakkan jafni sig bara. Þetta bara reddast. Talað við þau einu sinni tvisvar, eitthvað, þú veist. Og svo kannski farið út af heimilinu, kannski, en ekkert tekið almennilega á vandanum þeirra. Þegar að áfall ríður yfir, eða þá þegar áfall endurupplifað, þá lítið svæði í heilanum sem kallast mandla, og svona áfallastöð heilans, og það sem að gerist þetta, eins og endurupplifað, þá minnkar virkni í framheilanum, sem stöð röksemdar og dómgreindar. Þannig að það endurupplifað áfallið, og þá bara slöknar á röksemd og dómgreind, og þú gerir bara vitleysu í rauninni. Það bara, þú ert ekki jafn fær að meta það sem þú ert að gera, hvort það sé rétt eða rangt. Það og já, eins og ég segi, það getur náttúrulega, það alveg augljóst að það getur náttúrulega leitt til þess að þú meitir ekki, eða byrjar ekki virðingu fyrir lögum eða reglum, til dæmis. Þetta svona almenn einkenni áfallarstreituröskunar. Það mismunandi hvernig konur og kallar, hvernig einkennin verða hjá konum og kallum. Það svona almenn einkennin eru svipuð. Konur, til dæmis sem hafa lent í kynferðisofbeldi, það verða mjög mikið inn í heilbrigðiskerfinu. Það verða veikar, mikið móðurlífsvandamál, þunglyndi svakalegt og annað slíkt. Karlmenn fara beint í neyslu. Þetta allt út af við fyrir þeim. Það eru reiðir, aggressífir, drykkja, þú veist, og hörð neysla á efnum. En já, neyndar neysla hjá konum líka, en þetta verður svona harðari, og það sem svona munur líka að svona almennt það þannig að fólk reynir að forðast aðstæður sem gæti látið endurupplifa atburðinn. En stór hluti kalla virðist sækjast í einmitt aðstæður til þess að keyra upp sömu tilfinningar og áfallið. Sem að akkurat þegar það gerist, að þá bara hugsunin með rétt og rangt minni og aggressífur og hvatvísífur eru svakaleg.
og það eitt líka sem ég langaði að koma að ég fór á ráðstefnu á ADHD samtökunum og þar kom fyrrverandi lögreglumaður frá Bretlandi og hann sagði sko á sínum yngri árum þegar hann var lögregla að þá var alltaf þessi vandræðagemningarnir það var alltaf þessi gaurar sem að virtist ekki geta verið til friðis og alltaf sömu gaurarnir og þegar hann fór svo að kynna sér þetta með ADHD að það fjalli alltaf þessi gaurar undir þá kategóri. Það var bara sami hópurinn með vesen, hvatvísi og og sem að svo þegar menn fóru á lyf breyttist allt hjá þessum einstaklingum. Þannig að kerfið hefur kannski verið hérna áður en að ADHD var rannsakað svona mikið, kannski stútfullt af fólki sem var ekki með greiningar. ADHD samtökin í dag vilja meina að þessi 60–65% einstaklinga í fangelsunum á Íslandi með ADHD. Þeir hafa heyrt tölur allt upp í 80%, en það var ekki staðfest en þeir vilja halda sig við 65%. Og það eru 2 viðbóta raskanir sem að fylgja oft ADHD og það er mótþróaröskun og hegðunarröskun. Þegar þetta þrennt komið saman sýnir fólk bara mjög mikla andfélagslega hegðun og rosalega uppstökt getur sýnt. Verið reitt mjög mikið og ríkur auðveldlega upp, mjög stuttur þráður og geti kannski útskýrt svona hátt hlutfall þá í fangelsum. Ofvirknislyf eru bönnuð í fangelsum á Íslandi. Það eru einhverjar undantekningar. Þannig að þú ert kannski með einstaklingar sem hafa verið að nota lyfin, svo fara þeir í fangelsi og lyfin tekin af þeim. Það segir sig sjálft að það er ekki gott að hafa þess að lyfjalaus í einhver tíma í fangelsinu. Það er allavega ekki að hjálpa. Gæti mjög líklega að það verið erfiðara líka fyrir fangaverði og aðra sem að starfa í þessum. Hérna sjáu ég hafði nú ekki tíma til að því að þetta voru íslensku fyrir ykkur, ég ætla að vona að allir skilja þetta. Að gæti verið að vera að greina fólk einmitt með ADHD sem er í rauninni með áfallasögu. Mjög mikla líkur á því, sko. En svo kannski til fólk sem er með bæði einfaldlega, þú veist. En ég hef heyrt, sko, það hefur verið sagt mig að fólk trúi ekki að ADHD sé til. Þetta sé bara fundið upp af einhverjum til þess að selja lyf og svona. En hvort fólk trúi því að það sé til eða ekki, að þá er fólk með þessi einkenni sem þarf að taka á það. Veist. Og einbeitingarskort og ofvirknina og hvatvísin er náttúrulega alveg svakaleg. Já, ég ætla að koma inn í fyrsta, en sko að loka fólk inni sem er sálfræðileg vandamál á þess að taka á því. Sko, ungt fólk sem kemur inn í kerfið og við hljótum að vita það alveg í dag að það er eitthvað að. Það er ekki bara til fullt af fólki sem að fæðist bara brjálæðingar. Menn er ekkert bara að beita ofbeldi út af það finnst það gaman eða að gera. Þannig að ef fólk kemur í kerfið og þá þyrfti náttúrulega að vera skimun, skoða hvort það er með raskanir og reyna að gera eitthvað, ráðgjöf og annað slíkt. Ekki
henda fólki bara inn, ungu fólki, ef það er með einhverja raskanir eða geðsjúkdóma og það er ómeðhöndlað inn í fangelsi, að þá versnar það. Og þá er þetta bara geymsla og svo sleppum við unga fólkinu aftur út, verra, og þá vitum við bara að kemur inn aftur. Það er, ég er ekki að segja að allir afbrotamenn séu eitthvað með geðraskanir og eitthvað, en þessar tölur sýna að það er mjög mikið greinilega, mjög hátt hlutfall. Koma þetta sem að Bandura komið á sín tíma að börn sem alast upp og verða vitni á ofbeldi eru líklegir til að beita ofbeldi. Þetta er náttúrulega ekki algild regla, en þannig að það væri kannski hægt að skoða það þegar þú komið unga ofbeldismenn. Hvort það væri saga það að hann hefur verið beittur ofbeldi eða verið alinn uppi mikið ofbeldi og kannski fara bara í það í stað að vera henda maður hraunið. Þetta er sko, þegar það er búið að gera endalausar rannsóknir úti og svo á Íslandi. Sigrún Sigurðardóttir, lektor á Akureyri, er búin að rannsaka mikið áföll í æsku og kynferðisbrot gagnvart karlmönnum og hvernig fólk, þetta hefur áhrif á fullorðsár, alveg gríðarleg áhrif. Og þá er nokkuð veginn svona augljóst að við getum ekki bara verið að segja bara villingar og vandrækjameirar. Og það þarf kannski bara að taka á vandamálunum í staðinn fyrir að setja fólk í geymslu. Ég var svona að hugsa með unga menn, unga konur komið afbrot sem að eru alvarleg og þá skoðagrunninn var þetta fram í neyslu. Af hverju á fólki neyslu? Hvort það væri í rauninni hægt að gera eitthvað annað heldur en að setja í fangelsi. Það er ekki í dag hægt að dæma í meðferð. Dómarar segja bara, Fangelsismálastofnun ræður einhverju hvort þú klárir dóminn í meðferð eða eitthvað svoleiðis, en maður myndi kannski vilja sjá ef þú sérð einstakling sem er með fullt af vandamálum og er að gera vandamál fyrir samfélagið, hvort það væri ekki hægt að bara dæma í meðferð. Það væri bara skilmálar bara, hann þyrfti að fara í meðferð, þyrfti að vera í ráðgjöf og reyna að tækla þetta svoleiðis. Og ef það gengur ekki, ef að menn eru búin að fara í ráðgjöf og halda áfram að brjóta að sér eitthvað hlust, þá kannski höfum við ekkert annað val heldur en að setja í fangelsi. Hver veit. En þetta þarf að skoða af þverfaglegu teymi. Það þarf að vera sálfræðingar, félagsráðgjafar og einhverjir sem að geta skoða þetta í heild, einhver hópur, ekki bara einhver stofnun, fangelsismálastofnun sem að ræður hvað verður gert í þessu. Ungir afbrotamenn, ungt afbrotafólk, ætti ekki að vera með eldra fólki í afplánum. Bara alls ekki. Og ég er svo sem ekki með einhverjar vísindalegar tölur á bak við þetta, þú veist ég með sambandi hitt allt, en ég hef persónulega reynslu af því. Menn koma inn, ungir, ekki með kannski rosaglæpi eitthvað, svo koma þær út eftir einhverja mánuði, eftir ár eða eitthvað, bara heltengdir. Bara, og þá fyrir þeir ekki að spá í hvort það býði eftir að húsnæði eða vinna eitthvað, því þá er búið að tengja þá inn í fíkniefnamarkaði og afbrot sem að skila
stærri pening, meiri pening og verður þá að vinna fyrir oft þá eldri. Þannig að það þarf að halda þessu að mínu mati. En það þarf líka að vera til annar staður, það þarf þá að vera önnur annað fangelsi eða stofnun sem að hægt að setja yngra fólkið á og ekki kynin saman. Það er glórulaust að hafa fangelsi þar sem að kynin eru saman. Það gengur ekki upp og ég trúi því ekki að við Íslendingar ætlum að vera fyrsti bara fólki í heiminum sem ætlum að sýna það að þú getur sett fólk saman, loka saman á einn stað og það mun ekki stunda kynlíf og það verður ekkert vesen, ekkert drama. Þetta er bara bull. Það er búið að banna konur í fangelsum í Íslandi, og búið að vera vesen og ef það er ekki til opið fangelsi fyrir konur þá er ekki að senda þær bara til kallana. Þá bara gera opið fangelsi fyrir konur. Hitt er ekki hægt. Á Kvíabryggju þetta er í rauninni bara einn gangur og svo eitt sér hús sem að geta verið 3 í eitthvað svoleiðis. Það er búið að teikna viðbyggingu fyrir Kvíabryggju sem að þeir vilja gera kvennálmu, sérstaka, aðgengi fyrir fatlaða líka. Og það hefur ekki fengist samþykkt að byggja þetta. Það er alveg lágmark að það hafa sama stað, það sér álma. Ekki konur og kallar á sama gangi og fangavörðurinn sem er á nóttinni sofandi, menn hvíla sig, skilurðu, að það sé bara hægt að hlaupa milli herbergja og þú veist, og gera hvað sem er gert. Með samfélagsþjónustuna, það hefur verið svona félagasamtök hafa verið að taka við brotamönnum, fólki, og vinna við fótboltavelli og eitthvað svona. Það hefur verið erfitt að fá vinnu við það. Og það var bara spurning hvort þessi ekki að virka þetta á einhvern annan hátt, þannig að þeir geti þjónað samfélaginu. Og ekki að ég sé að negla það niður næsta sem ég ætla að segja, en spurning hvort ég geti unnið á elliheimilum með gömlu fólki eða eitthvað. Og þá væntanlega ekki setja eitthvað sem situr inni fyrir þjófnað inn í herbergi á einhverju gömlu fólki með skartgripaskrín. En það hlýtur að vera að smíða einhver þetta þannig að við getum þá nýtt á í einhver annað heldur en að mála skilti og þú veist, já, sérstaklega þegar það er ekki íþróttafélagin annað get ekki tekið við þeim. Mér finnst að þegar ungt fólk komi inn í fangelsi, reyndar á það við alla, en það sem við erum að tala unga fanga núna, að þá eigi að vera áætlun. Þegar þú kemur í fangelsi, þá veit Fangelsismálastofnun hvenær þú losnar. Þeir vita hvenær þú átt að komast í opið, á vernd, þetta er allt til. Þetta er bara smá reikningsformúla. Það er bara til áætlun. Hvort þú viljir fylgja betur en áætlun. Það er að segja, þú kemur og skoðar, viltu vera í ráðgjöf, viltu gera þetta, viltu sinna námi, þú veist, og bjóða upp á eitthvað annað heldur en bara viltu sitja inn í klefa og fara út í eitthvað tíma í fótbolta eða eitthvað. Bjóða upp á hjálp og sé reynt að takast á við vandann. Svo ef menn skrifa ekkert undir það, vilja bara hafa svo fá þetta, þá bara, eða skilur við að gera eitthvað annað heldur en það, sem við vilja kannski bara vera inn og detta í það, en mín reynsla er svo, þegar ég talaði við fanga á Kvíabryggju, að þá voru 90% af þeim sem að vildu verða virkir samfélagsþegnar og gera eitthvað gagn. Það var bara þeirra ósk. Svo
oft gengur þessi draumar ekki upp þegar menn koma út í húsnæðisleysi og annað slíkt, þú fari ekki í vinnu út af sakavottorði og annað slíkt þannig að þú mætti kannski pæla þessi stuðning eftir afplánunina líka. Já, hann óásættanlegt þessi kynjablanda. Það engin áhersla betrun að, sko, það náttúrulega 2 ár síðan ég var þarna. Ég veit ekki hvort það komin einhver brjálu betrunstefna eftir þetta. En þetta var bókstaflega geymsla bara. Algjörlega. Settir hann inn, ekkert. Jú, þú gast farið í skóla, þá var engin pressa það neitt. Og stundum eiginlega ekki og fórst að Kvíabryggju, að þá þurftir að vera þar sko þegar skólinn byrjaði. Þetta er framhaldsskóli og þú veist, þú komst að sumri til eða skólinn var byrjar, þá gast ekki farið í nám. Og einhvern tíðan stakk ég upp á það að fengjum ráðgjafa þarna uppi til. Þarna voru ungi strákar sem áttu börn, voru börn á leiðinni. Og mér fannst bara mjög fínt að fá einhverja félagsráðgjafa og annað til að ræða það. Þú veist, ég meina, það ekkert allir sem kunna bara þeir eignast barn fyrir utan fangelsið og hann í fangelsi eitthvað, það var náttúrulega svona kannski fara yfir foreldrahlutverk og annað. Það var ekki tekið mál, sko. Og sko það kom sálfræðingur 3 uppbyttir þegar ég var þarna í 2 ár. Eitt skiptið talaði hann við einhverja 2-3. Það er mjög gott. Hitt skiptið kom hann með skiptinema sem vildi tala um einhvern glæpamann. Þannig ég var sendur inn á skrifstofu með skiptinema. Og í 3. skiptið kom hann og talaði við 1 mann og fór svo. Og ég get alveg lofa okkur því, það var allavega 70% af inni sem hafði gott á sálfræðiviðtölum og það var ekkert gert. Þannig að geðlæknir ekki búin að vera í kerfinu síðan 2013 held ég. Þannig að ég veit ekki alveg hver að skrifa út lyfin fyrir fangana, en það víst ennþá að skrifa út lyfið þá. Og já, mér skilst að nám á Litlahrauni sé í góðum málum, en eins og á Kvíabryggju engin skólastofa sem yrði í nýju viðbyggingunni, skilst mér. Ekki kennarar og ekki námsráðgjafar. Þannig að þú ert að fá menn, drengi inn í kerfið, inn í fangelsin sem hafa flostum á skóla út af alls konar vandamálum. Ná ekki að einbeita sér eða eitthvað, þú veist, út af áfalli eða athyglisbresti eða hverju sem er. Svo koma þeir inn til að vilja læra. Þeir fá bók og engin kennari og ekki námsráðgjafi. Þannig að þegar ég var á Kvíabryggju stóðum við nokkuð þétt saman, fóru nokkrir í nám og þá bara rölti maður á milli. Við fórum bara á milli og hjálpuðust það sem voru að vera. Og já, mér finnst það vanta mjög mikið að hugsa út í nám því að það eru ég held að séu 3 ennþá í námi síðan sem kom út, sem sátt með mér inni. Þetta er svolítið mikilvægt að mínu mati fyrir einmitt betrunina. Nefna dæmi með, ég hef ekki farið á Litlahraun, en á Litlahrauni var einhvers konar sumarbústaður á lóðinni sem að fólk gat komið með börn. Því að miklu vistlegar að koma og hitta börnin þar. Þetta var svona, í staðinn fyrir að fara með þau, það er ekki fallegir heimsóknarklefarnir. Og ég skil alveg að mæður vilja ekki koma með börnin þarna inn, sko. Og þess vegna var þessi skúr settur og skilst það að gengi vel.
hún var lokað vegna sparnaðar. Þannig að ég maður bara spá í hvort það var ekki bara að fá einhver yfirmenn sem taka bara aðeins minni laun og hafa bara skúrinn í gangi. Bara mín hugmynd, ég veit ekki alveg hvort þið allir takið vel í það. En þetta sem mikilvægt. Ég veit að menn mistu samband við börnin sín þegar skúrnum var lokað. Og með slæmum afleiðingum. Bara mjög slæmum. Persónulega þekki ég einn sem að stutt eftir þetta gerist, þessu lokað og hann fær það bara símtal sem segir að nei, börnin kom ekki upp yfir vegna þess að þessi aðstæða sem boðið upp á þetta gengur ekki. Og það fór bara neysla, þunglyndi, svona að þurrka sig upp til að geta farið yfir kvíabryggju. Þá voru það svo langt að fara með börnin, að tveggja tíma keisla, þannig að það minnkaði líka, heimsóknartímandi þar. Og hann endaði bara með ligg í rúminu alla daga og hrikalega þungur og endaði svo bakveikur út frá því. Þannig að, maður gæti rekið það bara, hann þurfti að fara aðgerð í baki bara til þess að hann, það byrjaði bara því að hann fekk ekki hitta börnin. Þannig séð, sko. Það skiptir miklu máli að halda sambandi. Tala ekki ef menn eru búin að vera í miklu sambandi við börnin þegar þeir eru komin, að sambandi haldist. Og það verður í rauninni bara ákjósanlegast ef það væri einhver fulltrúi í fangelsismálastofnun sem að hreinlega myndi beita sér í því að þetta gengi. Og eins og við vitum að menn sem eru búin að haga sér svona, menn og konur fyrir ekki, ég var að taka það líka fram, sem eru búin að haga sér svona út í samfélaginu, svona dýrvitlausir og brjóta af sér og að þeir eru mjög líklega ekki búin að haga sér vel við barnsmæði sína, sko, þannig að oft þetta orðið rosa styrt og jafnvel ekkert samband á milli eitthvað og þá nú kannski bara alveg ágætt ef það væri einhver hjá fangelsismálastofnun sem myndi beita sér því að vera milliliður að reyna að koma á sambandi eða reyna sáttafundi eða hvernig sem það er. Þetta er nefnilega gríðarlega mikilvægt. Það kemur mikið áfall þegar maður missir sambandi við börnin. Það var, þegar ég var alltaf með gott sambandi krakkana mína, þangað til allt í einu, þá átti hálft ár eftir, þá ekkert. Og það var miklu verra heldur en að þetta 1,5 ár sem ég hef búin að vera inni, sko. Bara þessi tími. Miklu verra. Þannig að ég myndi alveg sjá að það smá, ég ekki að segja að það þvinga fólk til að koma að tala við fanga, en það væri kannski reynt að miðla einhverjum sáttafundum eða fundum á. Ætla ég að koma einu hérna sem er þegar að kerfið eiginlega bara það núna, ef þú fyrir Litla-Hraun, þá þarfst það fyrir opið og svo fyrir það áfangaheimili vernd. Getur líka enda bara beint í opnu fangelsi og svo á vernd. Þegar ég var þarna voru margir sem vildi ekki fara vernd. Og rosa margir. Og ég skrifaði bréf og reyndum að kæra það og þeir eru sendir þangað, margir sluppu. Svo að mér skilst núna þetta bara, þú verður að fara þangað. Og ég meina, auðvitað eru margir sem vilja það að koma út í borginni og meira frelsi að vera í borginni, geta fara að vinna og annað. Og þetta er einkarekin stofnun sem margar reglurnar hann eru bara þeirra eigin. Þú ert að borga leigu. Þú sést í afplánun, borgar 65.000 krónur í leigu og þú ert ekkert mikið að safna fyrir íbúð. Þú veist, maður er alltaf að borga okkur 3-4 mánuði fyrirfram
og þú veist, þannig vorst ekki að ná að safna mikið. Því að vernd var líka framlög frá ríkinu og ríkið átti bara að sjá þetta bara. Fólki sent þangað og þá ætti bara ríkið að sjá þetta. Það er svona lenska á Íslandi að þú getur verið með meðferðarstofnanir og alls konar stofnanir, þú veist, og eina sem þú þarfst að gera til þess að vera með svoleiðis að þú ert að hætta að drekka. Sem er mjög undarlegt, þú getur bara með byrgið og hitt og þetta, þú veist, alveg og út af þetta að drekka. Þú ert að fá fanga úr 3-4 fangelsum inn á einn stað með fíknivandamál, augljóslega geðræn vandamál, og sannað að mikið af geðræn vandamálum, félagsleg vandamál, alls konar, þá þarf að vera fagfólk á svona stað. Ekki þannig að þú komir þangað, farið í vinnu og þurfir svo að borga sálfræðitímana þína, eða hvert sem þú leitar þér, kannski leitar þér ekki, og svo borga leiguna og allt og svo þurfir að losna hana út á ekki neitt. Ef að ríkið ætlar að senda fólk á einhvern stað sem er, eins og ég segi, það er ekkert allir greinlega með geðsjúkdóma en ef það er svoleiðis, þá þarf fagfólk að taka við, einhver sem veit hvað hann er að gera. Og það bara hlýtur að vera að við fyrir að fara að taka á svona málum með það. Að þessi ekki bara menn geti verið með heimili og stofnanir sem það og hafi enga, nú ekki að rífa upp einhverja mentasnobb, en enga í rauninni þeirra hæfileikar til þess að taka á þessu starfi hafa verið að hætta að drekka. Gengur ekki upp. Svo komum við einu það er alltaf, þegar við vorum inni þá var mánu að beða einhverja breytingar, gera eitthvað, það var alltaf, það er ekki til peningar. En það er bara víst til peningar. Þú veist, þetta sem við erum að tala hérna núna, eins og hafa þennan litla skúr opinn upp á hrauni, svo að menn getur verið tengslið með börnin sín. Það sem er að, við getum bara tekið bensínkort hjá hann með Ásmundi og splæst í hann að halda þessum skúropnum. Það er alveg til peningar. Þetta er bara ekki vinsæll málaflokkur og stjórnmálamenn koma og taka svona af og til, já, nú ætlum við að gera einhversu. Nú gerum við eitthvað, þú alltaf tala smá og tala að svo deyr þetta bara út. Bara, við sáum enga stjórnmálamenn upp á Kvíabryggju, aldrei, fyrir en að ákveðin hópur af brotamönnum komað inn, þá alltaf bara stjórnmálamenn mættir og ekki einu sinni á heimsóknartíma og þú veist, einhvern veginn samt heyrði aldrei í þeim eða hvort þið voru með einhver plön fyrir okkur. Þannig að, já, við viljum skila mönnum góðum út. Auðvitað, ég er helst ekki að fara inn. Og þeir eru að tala það, ég hef svo oft heyrt tala það að af hverju að vera að henda peningum einhverja glæpamenn, veist. Ég er þetta námslánum, akkurat ég að redda honum skóla, vegna þess að við erum ekki að henda peningum í glæpamennina, við erum að henda peningum í samfélagið. Ef þeir koma út virkir og eru ekki að brjóta af sér og eru bara til gagns, þá hlýtur það bara að vera betra fyrir okkur öll hinn. Þetta er ekki bara spurningum sem að laga einn og gera eitthvað gott fyrir það, við erum bara að gera gott fyrir alla. Það er há endurkomatíðni í fangelsin í Íslandi. Fangelsmálastofnun hefur sett sér 20%. Samt koma nemara og meistarastigi í fangelsin, gera kannanir og rannsóknir og þá er þetta komið í 68%. Það er bara eins og Bandaríkin eitthvað. Allt og hátt. Við viljum ekkert að fá fólk, 19 ára strákinn í fangelsi. Hann er komin aftur 20, losnar út, 23 kemur hann aftur, þá er hann komið í ítrekunarbrot eða eitthvað, þá er þetta aðeins lengra og svo bara aftur. Þetta er bara ekki hagstætt.
hljótum við geta hent peningum að redda þessu. Þannig að þetta er heilbrigðisvandamál líka. Taka bara rétt á þessu, bara alltaf, ef það er ungt afbrotafólk, taka það í skim, skoða hvað er að. Ég held að sé enginn fáir sem ætli bara að vera brjálaðar afbrotamar. Og kannski horfði einhver á Scarface og var langar að vera í smá stund, en þeir hljóta ekki að vera brálega. Þetta er driflegilegt að vera krimi, sko. Og þannig að svo að loka sem ég langar að koma, það er með sakhæfi, það sem við nú að tala um geðraskanir og geðsjúkdóma. Núna nýlega, bara fyrir 2 dögum eða eitthvað, lést maður í fangelsi hérna. Hann tók sitt eigið líf. Fyrir einhverjum árum var hann með gróf brot og fór í mat og hann var sem sagt dæmdur ósakhæfur. Maður bara í geðrofi og bara augljóslega ekki hæfur, hann átti ekki að vera í fangelsi. Hann fer á sofn. Þar gengur hann bara vel. Hann er lyfjagjöf og þetta, bara allt annar maður. En það þarf náttúrulega að sleppa honum líka. Þegar hann er sleppt þá fer hann aftur í neyslu og eitthvað og svo byrja afbrotinn, ofbeldisbrotinn að tínast inn í hann aftur. Hann er handtekinn og fer fyrir dóm og þá er hann sakhæfur. Þetta er sami maðurinn, það er ekkert búið að gerast. Jú, hún var hjálpað á Sogni, hann farið það. Þetta er sami maðurinn, hann er dæmdur sakhæfur, hann er sendur á Litla-Hraun. Þetta getur eftir ímyndað ykkur álagið á starfsfólkið. Það er ekkert að gera, þú veist að ímyndað ykkur hvað er erfitt að díla við þetta. Og ef eitthvað gerist, það er bara starfsfólkinu kennt það. Skiljið, bara eitthvað, af hverju fylgdust ekki betur með hann, af hverju er ekki þetta. Hann á bara ekkert að vera það. Og það verið með mörg dæmi þetta að á Litla-Hrauni hafa verið mennar sem áttu alls ekki að vera í fangelsi. Hann fær að fara af Litla-Hrauni yfir á Kvíabryggju og er núna dáinn. Og eitt svona alvarlegt dæmi sem ég veit líka að þegar ég fór á Kvíabryggju, það var ungur strákur, hann er 19 ára gamall. Hann er inni fyrir tilraun til manndráps. Og það var bara mikið það sáðu allir. Og það var búið að segja frá hann kom hingað, sem var reyndar sagt hann líka, ekki breyk. Þannig að ekki breyk. Þannig að það er að losna þetta, hálft ár, þá var hann búinn að drepa eitthvað, þú veist, hann kemur aftur, hann á ekki breyk. Alveg snaruglar, hvað er þetta? Það er að geyma hann að Kvíabryggju, sko. Hann talaði líka þannig, þú veist, það var enginn búinn að bjóða hann hjálp. Enginn. Fyrir að við tökum okkur saman, við myndum svona þéttan hóp þannig, töluðum saman og ræddum það, þú veist, að það er alveg sama, þeir eru að segja við þig. Þú verður bara aumingi, þú verður ekkert úr þess. Guð kemur aftur. Að taka það ekki, veist, ekki nokkur. Við bara vissum betur, við gætum losa okkur út úr þessu. Eins trylltur hann var á þessum tíma, þá var hann á mjög góðum stað í dag. Allir sögðu þetta væri bara lost case. Hann er í námi og hefur það bara mjög gott. En þetta heppnast í þetta skipti. Þarna var góður hópur. Ef að þetta hefði ekki tekist, þessi hópa þéttingarnar sem var þá. Hann fór í geðrof einu sinni og það var fenginn sálfræðingur upp í þér, ég man ekki hvort hann kom 2 dögum seinna eða eitthvað. Og hann útskýrði það drengurinn að hann hefði fengið verk í hnakkan og dottið út og man ekki neitt meira. Og laust, það sem hann
lausnins mannvegg. Ertu maður að láta kíkja á hana verk í hnakkan maður? Þetta var öll hjálpin mannvegg. En ég ætla bara að þakka fyrir mig og ég ætla að leyfa honum Þorláki hérna að taka þess við. Hann hérna er einn af þeim sem að þegar ég var hérna inni var sagt ætti ekki breyk. Hann er í aumingi og við myndum sjá hann aftur í kerfinu. Bara ofbeldismaður og aumingi. Og sem við trúðum ekki. Ég trúði ekki. Hann trúði ekki. Leðum bara að taka við. Já, það er mæk. Já. Og svo opnum við fyrir spurningar hérna. Komið sæl, ég heiti Þorlákur, eins og hann sagði. Og hann ætla svona að segja ykkur aðeins frá minni svona persónulega reynslu á þessu. Ég er ekkert svona menntaður eins og hann og get svona talað eitthvað út frá því, en ég get svona talað eins út frá eigin reynslu. Og ég er sem sagt enda inni, tvítugur, 9 tvítugur og afleiðingarnar, þú veist, ég er náttúrulega enda þarna inni, ég er ekkert að segja að það hef bara verið beint út frá því, en á þessum tíma var ég mikill í neyslu og sem að í kjölfarið ég enda þarna inni. Sem ungur drengur þá er ég greindur með ADHD og allt sem hægt er að vera greindur með, einhverja svona mótri og þröskuröskun og bara allt þetta skilurðu og var í kjölfarið settur á lyf og ég var rekinn fullt af skólum, þú veist. Ég var með mjög góðar einkunnir, þú veist, ég gat lært, en einhvern veginn gat ég bara ekki hagað mér og svo á unglingsárum þá tekum við, þú veist, ég fæ svona þokkalegt uppeldi, stundum ljótt og stundum ofbeldin á heimilinu og sem gerir það náttúrulega verkum að ég fer með frekar brenglað viðhorf út í lífið, það er bara þannig. Og svona mín einhvern veginn lífsviðhorf urðu mjög brengluð á unglingsárum þegar ég leiðist út í mikla neyslu og ég sem sagt, já, eins og ég segi, ég enda tvítugur inn á Litla-Hrauni og búinn að vera í miklum afbrotum á mikilli neyslu og mann er svona, þú veist, jú, maður náttúrulega þarf að taka þessari refsingu, maður er sjálfur búinn að koma sér í þetta. Það var enginn annar sem kom með þangað heldur en ég sjálfur. En þarna tók við mikil hræðsla, bara alveg hreinskilinn. Ég var gífurlega hræddur þegar ég var settur þarna inn. Ég var búinn að vera í miklum útistöðum við eldri menn sem voru þarna inni og hérna út í samfélaginu. Og fyrsta daginn sem ég labba út inn á Litla-Hrauni, þá takaði mér svona 20, kannski hátt upp í 30 menn, sem ég ætla ekki að nefna. Og jú, þú veist, þeir réðust ekki á mig, en þeir létu mig lifa allan þann tíma sem ég var að inni í ótta það að ég ætti að vera hræddur við það, sem er náttúrulega gífurlega óþægilegt. En ég svona einhvern veginn, þú veist, náði einhvern veginn svona að halda mig bara frá þessu liði þarna inni og barðist fyrir því að fá að vera sendur annað út af þessu. Ég var var búinn að reyna að berjast í stofnun að fá að vera sendur annað og fæ að vera sendur annað upp á Kvíabryggju og það er góður hópur sem tekur á móti mér, meðal annars Óttar og fleiri góðir menn sem að hjálpuðu mér gífurlega mikið. Öll mín hjálp einhvern veginn sem ég fékk þegar ég var inni, það var frá samföngum mínum, það var ekki frá stofnuninni. Aðeins reyndar seinna í þessu að þá leitaði ég mér hjálpar í áfengismeðferð á Litla-Hrauni en þegar maður kemur inn í fangelsi tvítugur þá er maður að fara út í mikla óvissu og maður veit einhvern veginn ekkert hvað maður er komin út í og ég þurfti að bíða nánast ár
eftir því að fá að vita hvað ég er lengi þarna og hvernig ég myndi mögulega losna, sem að tók mikið á, það er bara þannig. Og mér skilst það, samkvæmt mönnum sem ég tala við, að réttur hvers og eins fanga sé það að þegar hann er kominn í afplánun í gæsluvarðhald að þá eigi hann rétt á því að öll málin sem hann er með í kerfinu sé tekin fyrir á sama tíma, svo hann fái niðurstöðu út í málinu. Í mínu tilfelli var það ekki gert. Þeir tóku öll málin mér fyrir nema eitt til þess að geta geymt mig lengur að inni, tel ég. Og þeim tókst að geyma mig ágætlega lengi að inni, það er bara þannig. Ég er búinn að vera inn í 1,5 ár þegar ég fæ svo einhverja niðurstöður út í því. Mér langar að tala aðeins meira um þetta þarna á Kvíabryggju þegar ég kynnist Óttari og fleiri mönnum sem að sáu það að ég var ungur maður með mjög furðulegu viðhorf til lífsins og fóru svona kannski eitthvað aðeins að reyna að tala fyrir mig vitinu. Og ég sá að til dæmis Óttar var í námi, þannig að ég ákvað að reyna á það líka. Tók þar 2 áfanga, þó ég hefði viljað taka meira. Og þannig að þeir samfangarnir, það var eina hjálpin sem ég fékk. Og gott dæmi um það er það að ég satt inni fyrir gróft ofbeldisbrot sem ég framdi undir áhrifum og einn daginn segir Óttar um mig: ertu búinn að biðja manneskjuna fyrirgefningar? Og ég segi nei, það ger ég aldrei. Og hann segir um mig: af hverju pröfar ekki að senda inn e-mail, biðja hann afsökunar? Og ég hugsaði þetta í smá tíma og manaði mér svona upp í það kannski að biðja hann afsökunar og fékk Óttar til þess að hjálpa mig að skrifa e-mail þar sem að ég var kannski ekki málefnalegasti maðurinn á staðnum, bara svona ennþá, ekki mjög málfær og hann hjálpaði mér að senda e-mail og manneskjan var gífurlega þakklátt fyrir að ég hafi sendið þetta e-mail. Og svo þegar ég kem út úr fangelsinu eftir 1,5 ár, þá hitti ég manneskjuna. Ég talaði við hana, spurði hana hvort hún sé til að hitta mig og beðið hana afsökunar. Og í dag, þá erum við ótrúlega góðir vinir og við spjöllum hendar saman. Það er bara þannig. Ég fyrir einhverja náð, ákvað þegar það var stutt eftir á mér í afplánun að taka á neyslunni minni. Ég veit ekki alveg hvað það var, ég var ekkert mjög heillaður á því að hægt að drekka, þetta var eina sem ég kunni, þetta var það sem ég var búinn að gera í mörg ár og einhvern veginn, bara svona eina sem ég kunni á þessum tíma. Ég fekk einhvern veginn þennan kraft og ákvað að pröfa þetta. Og í dag þá var ég búinn að vera laus við þetta í svona tíma, alveg frá því að ég tók á mínu málum þarna Litla-Hrauni. Og ég er búinn að tróða sokk upp í ansi marga, sem svo ég væri bara lost case. Ég er ennþá að heita fólk í dag sem að segja bara: ha, þú hættur? Hvað er í gangi? En þetta einhvern veginn bara gefur mér kraft til þess að halda áfram. En tíminn þarna inni, hann var oft erfiður og bara alveg hreinskilnilega sagt að þá að ef þú ert með reynslu á þessu kerfi að þá er það allt annað heldur en þið sjáuð út á því. Og eins og ég segi, ég er greindur þetta allt þarna en einhvern veginn kem ég inn og ég fæ enga hjálp. Ég fæ hitta félagsráðgjafa einstaka sinnum og hún hafði samt eiginlega aldrei tíma til að tala um hann, það var eitthvað örstutt. Og mér langaði að koma í dag bara svona aðeins að segja ykkur frá þessu. Hann Óttar hafði samband við mig, þar sem við erum búin að vera svona að halda sambandi frá því að við komum út. Og einhvern veginn í dag, er maður bara, ég er ennþá svona svolítið inni í þessum málum. Ég er að kynna mér stráka sem er inni, fylgjast með þeim, af því að ég er að sjá hvort það sé eitthvað lagast. Það er ekkert að gerast. Ég þekki persónulega strák sem er í nákvæmlega sömu stöðu ég. Honum er bara haldið hann inni, hann er að bíða eftir dómi, hann veit ekkert hvað er að gerast, þetta tekur á. Og ef þú vinnur kannski ekki í þessu þegar þú kemur út,
ég er búinn að leggja gífurlega mikla vinnu á sjálf mig við að bara, þú veist, að ná upp andlegu hliðinni og er í prógrami sem að ég er að vinna með það. Þú veist, hvað verður þá þegar hann kemur út? Þetta er mjög erfitt. Þetta tekur á andlega, líkamlega, þú veist. Ég var 60 kíló þegar ég kom inn, ég held ég að vera 100 kíló þegar ég losnaði, þú veist. Þetta bara hefur allt mikil áhrif á mann. Og mér finnst þetta gífurlega spennandi mál sem við erum að tala um hérna, unga fanga. Og ég þekki persónulega strák sem fekk dóm hérna á Íslandi, ég ætla ekki að nefna nafn. Og flytti til Noregs, var orðinn edrú með konu og barn. Og hann sækir það að fá afplána í Noregi og hann fær það samþykkt. Og hann fær það samþykkt og hann er tekinn inn stuttu seinna. Og það sem er gert í Noregi þegar við kemur í fangelsi er það, eins og kom kannski hérna svona inn á þann, að þá ertu tekinn og þú ert metinn. Viltu hjálp eða viltu vera ennþá sami maður og það er? Er eitthvað hægt að gera fyrir þig? Og hann tók slaginn og vildi fá hjálp og hann var búinn að vera að vinna sem kokkur á hóteli þarna úti áður en hann fór inn og þannig að þeir spurðu hann hvort hann vildi halda áfram með eitthvað í því, námi, kokk, þú veist, og hann hélt áfram með því og svo kemur að því að hann er búinn að vera þarna að reyna að gera eitthvað í sínum málum í svona tíma og þá er hann sendur í opið fangelsi eins og við hérna í Íslandi og þar tekur bara við ennþá meira hjálp. Þú veist, þar ertu tekinn, hann fekk að vinna utan fangelsisveggjanna sem kokkur en þurfti alltaf að láta heyra í sér og allt svona og þú veist, þarna er mönnum bara tekið og þeim er hjálpað. Þú veist, þegar ég kem hérna út þá fekk ég enga hjálp. Ég reyndi það eitthvað aðeins. Mamma mín var tilbúin að hjálpa mér, þú veist, hún á ekki mikla peninga en eitt svoleiðis, þannig að þú veist, það var svona oft erfitt. Og fyrir ótrúlega lukku þá hitti ég mann sem ég hafði kynnst í meðferð áður og hann hjálpaði mér. Hann hjálpaði mér að fá vinnu og stuttu seinna fór ég að vinna fyrir hann og hann reddaði mér heimili. Bara þessi eini maður. Bara því hann sá eitthvað í mér sem að kannski honum langaði til þess að hjálpa. Hann sá að það var eitthvað í mér sem að ég vildi gera. En mér langaði bara svona aðeins að koma inn á þessa góða punta og bara takk fyrir að bjóða mér að koma hérna og bara gaman að vera með ykkur. Takk fyrir mig. Takk hérlega báði fyrir fróðlega fyrirlestum og ég bið ykkur að vera báða með mér uppi að taka út í spurningum. Við hefum takmarkað tíma eftir en ég ætla að opna aðeins fyrir spurningar. Ég ætla reyndar að gera svolítið svona funda dólgur og eiga fyrstu spurninguna sjálfur. Já. Og síðan er næst spurning hérna og hún snýr að því sko. Núna erum við með, hún snýr að mönnun sko. Nú erum við með betrun sem að tekur til jákvæðra samskipta við fjölskyldu, að hafa einhverja iðju, að hafa einhverja stafni, að hafa aðgang að menntun og einhvers konar sálfræði aðstoð eða hjálp. Út frá mönnun sko, er fýsilegu kostur að bjóða upp á hóptíma eða er miklu áhrifaríkara að vera í einstaklingstímum? Ég myndi segja í fangelsum einstaklingstíma. Einhverju leyti getur verið hóptíma sko, en það er sko, þetta er svona menning hana inni sko, að er kannski ekki allir kallmenn tilbúinir að viðurkenna ýmislegt fyrir framan aðra kallmenn og annað slíkt sko. Að ég myndi segja einstaklings meðal, en ég veit ekki alveg samt hvaða sálfræðiþjónustu þetta er sem þú ert að vísa í. Ég sá hann ekki allan þegar ég var hann. Nei, ég er ekki að segja hún séð það sko, sé grundvallar hluti af betrunarþjónustu. En það væri náttúrulega líka hægt sko, að það þurfi ekki alltaf að vera allir sálfræðingar að vinna hjá stofnuninni. Það hljóta að vera sálfræðingar í bæjarfélögunum í kring sem er hægt að gera samninga við. Í beinu framhaldi, í hverju liggur sko munurinn á betrunaráætlun fyrir fullorðna fanga og fyrir unga fanga?
Ég ímynda mér að þurfi sko að jákvæðar fyrirmyndir hjálpi, hvað fleira? Sko, við náttúrulega með unga fanga er þetta ná að grípa inn í svo snemma og ég tel að sé í rauninni minna sem þurfa að gera það sko. Þú ert með eldri fangar sem er búin að vera sko hrærast í þessu svo lengi að það sé miklu meiri vinna á bakvið það sko. Já, og erfiðar í rauninni. Þess vegna held ég að sé mikilvægt að við förum að taka á þessu strax með ungt fólk. Takk fyrir þetta. Ok, nú spurningu í salnum. Það er kannski til að kynna þig og... Já, komið sæl í þér Ragnheiður. Ég myndi helst vilja fá að spyrja 20 spurningar. En ég er nýútskrifaður félagsfræðingur, þetta er 61 árs, en ég skrifaði gerði rannsókn afleiðingar, ofbeldis og vanræðslu á heilsu og bara lífsgæði. Og það er eiginlega svo augljóst að fólk á bakvið neyslu, fíkniefnaneyslu eða vímuefnaneyslu, fangar og þeir sem eru sjúklingar, þetta er fólk sem hefur átt erfiða tíma, þannig að bara takk fyrir ykkar söguvins að það sem að ég trúi og mér finnst þurfa að byrja að gera að það er að vinna með einhvern einasta fanga persónulega, að hann fá persónuleg viðtöl og áfalla vinnu. Við getum alveg sparað, við getum bara haft fólk styttra í fangelsi og hjálpa því og það kemst út af vinnumarkaðinn. Þetta er svo einfalt reiknistæmi að bara með því að stytta og gera eitthvað fyrir fólk sem fer, þú veist, og það helst náttúrulega að færa ekki inn. Það var hægt að koma í veg fyrir marga fangelsisvisti með því að hjálpa fólki strax. Það er að klingja bjöllu strax í skólum. Þannig að ég held að það sé, er ekki flesti sammála um það þarf að bregðast við margfalt fyrr. Það er til, ég beðum að koma með svo svolítið stuttum fyrirvara. Ég ætla að vera alveg aðeins meira magna upplýsingum minna, en það er til tölur frá Bretlandi sem eru bara að sýna hvað kostar að hafa einstaklingi í fangelsi, svo hvað kostar að hafa hann opnum fangelsi, samfélagsþjónustu og svo er líka sýnt sko virknin, hverju það skilar. Það var eins og með bland samfélagsþjónusta og meðferðarna, það skilaði mjög miklu og var ódýrast. Það er rándýrt að hafa mann í fangelsi sko. Þannig að, þú veist, þetta peningatalið þetta er mjög undarlegt sko, þannig að ég held ég búin að lesa, ég held að vera að lesa verkefnið þetta í dag. Ég var ennþá áðan bara ég var að skila með verkefni líka nú sko. Við erum með aðra spurningu sjálf, Guðmundur. Já, þetta er flottir eitthvað strákar, flottir fyrirlestrar. Mér langar að spyrja Þorlákara, sem ég þekki alveg ágætlega. Svona út frá þessu, þegar þú kemur, þín upplifun að koma í fangelsi það sem eru náttúrulega eins og þú sagði sjálf, það tóku bara einhverju 30 menn á móti þér og þarna er náttúrulega eldri og miklu reyndari fangar. Svona með það, sko, hefur ykkur tilfinningu fyrir því hvernig þetta hefði gengið öðruvísi að vera, ef það hefði bara verið fangar á þínum aldri? Svona, hvernig hefði það verið öðruvísi? Getur þið svona eitthvað gert það í hugalund? Eitthvað með það? Takk. Þarna komu svona menn að mér sem eru svona talnir kannski, þú veist, vera einhverjir kingpinnar þarna inni sko, sem að stjórna oft hegðun annara sko, sem að fá oft menn til þess að gera eins og hluti sem þeir vilja ekki. Og ég tel það að, þú veist, að þegar menn koma inn tvítugt að þá verður þú kannski ekki orðin einhver kingpin hérna í samfélaginu sko, eða þú veist, farin að haga þér þannig og þannig að ég veit ekki, þú veist, ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara þessu, en ég held að sé mun betra þegar þú kemur ungur inn að þú sért ekki með þessum mönnum bara upp á tengsl að gera. Þú veist, ég kynntist fullt af mönnum sem að voru að reyna að koma manni út í alls konar vitlausa hluti, en ég náði sem betur að halda mig frá þau eftir að ég kom út. Næsta spurningu frá Þorsteini Víglundssyni. Já, mér langar bara einmitt að þakka líka fyrir frábæra fyrirlestra og þetta er bara því miður alveg í takti þar sem maður hefur heyrt svo margar sögur þetta svo kallaða betrunarkerfi okkar. Sko, maður ákvæmst ekki að spyrja spurningar sem maður nánast veit svörum við, en við langar samt svona til þess að fá það eins þá skýra fram. Í fyrsta lagi, sko, bara varðandi betrunarþáttinn, hafið þið upplifað að það sé sett ykkur
eiginleg markmið, það sé sest niður með fanga þegar hann er að hefja afplánun það hvað ætlar að vera að lokinni afplánun, hvað getum við gert fyrir þig, getum við sett upp eitthvað prógram og svo framvegis. Og í öðru lagi er eitthvert samstarf milli þá fanga, til dæmis eins og afstöðu sem þá félagfanga og fangelsismála yfirvalda að hvernig megi tryggja einhverja framþróun í þessu kerfi. Þetta er allavega það sem maður heyrir og ég fékk til dæmis mjög átakalega frásögn fanga, svona hvítflipa fanga af Kvíabryggju sem var einmitt að lýsa þessu fyrir mér og sagði nákvæmlega saman því að það er engin stuðningur við eitt en eitt nema frá föngum sjálfum og að þeir voru þarna allavega 2 eða 3 sem kunnu einhverju hluta vegna eitthvað fyrir sér í starffræði og viðskiptafræði mögulega sem svo að það hefði verið heilmikið gagn af því að hafa slíka fanga inni því að þeir hefðu verið að geta hjálpað mörgum en af hálfu fangelsins hefði ekki verið neitt formlegt. Þetta hefði bara verið eins og þeir eru að lýsa lán fangana hvort það væri þá aðrir fangar þarna inni sem gætu stuttið eða ekki. En kannski þetta sent, er eitthvað plan og er eitthvað samstarf við fanga? Það er náttúrulega ekki betrunarstefna á Íslandi. Þetta er refsistefna. Ég held ekki, ég held að þessi hvergi í lögunum tala betrun. Það er í einhverjum kommentum er talað eitthvað betrun en þetta er sett upp sem refsistefna. Það var mjög gott að fá Hreiðar þá henni inn, fyrir þeir eru góður í starffræði. Þeir Hreiðar hjálpaði mjög mikið í starffræðina og það var bara æðislegt því að við fengum ekki kennarar á einhvern dyr og ég hringdi og bauð kennurum í bæjarfélaginu á Grundarfirði pening fyrir að koma og ég myndi borga líka, það var námsráðgjafi í hálfu starfi og ég segi ég get fengið líka pening svo þú getur komið í fullt starf og það var sagt nei því þau eru opinberir starfsmenn og mættu það getur að taka þessa vinnu. Þannig að það var frekar nei heldur en að fá kennarana Þannig að, nei það er engin betur. Það er bara, ég meina, á Kvíabryggju, starfsfólkið vildi gera allt sem það gat til þess að aðstoða okkur við námið, eða skilur, en þau kunni ekki mikið starffræði til dæmis, en hvött okkur mikið til að stunda nám til dæmis, ég get sagt það. Það var alveg, en það er ekki skólastofa til dæmis, það er ekkit, þá kem ég aftur að því, þá er í nýju byggingunni ef hún samþykkt, en það er engin betrun. Ef það væri betrun, þá væri það fyrsta sem myndi gera væri að ræða við fólk. Það er hálftíma fundur með sálfræðing, þú kemur, það er ekki fara út í neitt, sérstakt og svo kemur læknir og segir, ertu á pillum eða? Nei. Ertu á engum pillum? Nei. Ertu eitthvað pillu til að sofa? Nei. Og svo er þetta bara búið, svo er ákveðið hversna það fer. Þannig að það er ekkert gert til að hjálpa. Félagsráðgjafarnir komu upp yfir. Mjög almennar. Ég talaði við eina alveg 2-3 eitthvað æðisleg. Því miður er ekkert gagn. Þannig að þær hafa ekkert vald til að gera neitt. Það eru bara stofnuninni. En þær ráða engu hvað gerist. Þær geta ekkert stótt íbúð fyrir því. Þær geta ekkert neitt. Þegar þú losnar út og segir, get ég fengið einhverja aðstofna, þá segja þeir, talaði við þína þjónustunni. Það er tíma fyrir eina spurningu viðbót sem var komin á afstæðsalum. Það er kannski til að kynna þig. Sætlóðar, Hlinsnú. Þóra heit ég og er starfsmaður í fangelsinu Hólmsheiði, eins og þú veist. Þú talar skimun þegar ungir menn komin eða fólk komin. Ég veit ekki hvernig hægt að eftir þess að vera eitthvað skimun þegar við kannski með 2 sálfræðinga fyrir öll fangelsi. Já. Því miður. Þá er það einna helst maður lítur á það sem hefur verið gert núna, það er að efla lögreglu, annar dómstig. En endastöðin, hún gleymist alltaf. Þeir byggja hús upp á 3 milljarða og hafa svo ekki efna á þeir rekan. Nei. Þeir hafa ekki einu svona peningar fyrir starfsfólk. Svo ég helst að vera að tala við góða fólkið á stöðu. Já, eins og ég segi, þá er þetta bara illa rekið, það er bara svoleiðis og það er ekki hægt að segja að það sé að þurfa að spara í fangelsinu svona. Auðvitað á þetta að vera full mannað og góðu fólki og það er ekkert að hafa sálfræðinga í húsi út á Seltjarnarnesi,
og fangelsi fullt af mönnum sem þurfa hjálp. Bara galið. Og ég meina, er þá ekki bara að láta eitt lögfræðinginn fara og fá annan sálfræðing? Ég meina, það hlýtur þetta að gera einhvað í þessu. Þetta virkar ekki, þessu verðum ekki þetta. Ekki. Það virkar ekki að hafa þessa fásálfrænga og þú veist, við erum að fá mennina aftur og aftur inn. Breyti þessu. Það bara breyta þessu. Meiri pening og ég lofa því að þið sett meiri peningur í þetta akkurat, þessa skimun, reyna að fara í þetta, þá sparar það pening á lengri tíma litið. Þá verður ekki að hafa sömu mennina að þvælast í kerfinu aftur og aftur. Þú veist, þannig að ég veit að hvernig, þú veist, fylgst með starfinu ykkur. Þetta er erfitt starf, sko, sem þeir eru að díla við. Það vera fjársvelt, sko, staffið og eins og heldur sér eðlilegt að ég er 2 ár upp frá og ég sjái sálfræðing 3 ár og hann er með viðtal einu sinni. Þetta er bara gagnslaust. Það á ekki verið að hafa sálfræðinga þarna niður frá. Þeir eru bara að vera á staðinu. En þá að taka á móti öllum með svona skimun. Ekki bara fara með einn dómsal og boða hann svo eftir 3 mánuði. Með greining nauðsynlega er ekki nóg líka fólki líði illa. Þess að eigi rétt og hjálp. Jú, já, ég er að segja það. Þú þarft ekki að vera með einhverja svaka geðröskun. Ég meina, það er bara að taka á, sko, á vanlíðaninni og þá sjá ef þú ert á með einhverja raskanir eitthvað svoleiðis að taka á því þannig. Og ég er ekkert að segja þig allir að sleppa bara, þú veist, að bara, hann vati hátti bara að sleppa hann áttir, bara pillur eða eitthvað. Þú veist, fólk verður náttúrulega líka að taka út sína refsingu eitthvað svoleiðis, eða þá, þú veist, hvernig sem það verður. En ef við erum með kerfi núna sem býður upp á samfélagsþjónustu með 12 mánaða dóm, þá hljótum við að geta að boðið upp á einhverja hjálp, veist, og þú sett hjá fagaðilum. Með þessum sterku orðum þá komum við til að loka fundinum, þakka kærlega öllum sem að fylgdust með og tóku á til umræðunum og sérstaklega fyrirlesunum, Þorláki og Óttari. Takk fyrir kærlega fyrir. Takk.